نوخشي بچالق كولتوران إسبحالي كوليجن كوغل خوشو زبيرايفا أنجليكاس بقصدنا شا ستودينتش إنترنت يحيارجن كليب عندولش تابعنا بوخرك تخان أستاف تحيا زندو دو شيلان تريتوري تح فيديو سيومك يميكردات سال إشي بيرت خانتيرغون يحضر يديش صاليل شتاتر إشي دوت ديريكتورو تعدي حالخ كرفاجان تيليجرام كانالو يازدنير سيولج غالرج كولتورا إسبحالين كوليجن شي ستودينت تار ماتز يشلوق يحقن فيديو روليك بهاندولش دوشتر يقداقن ال شيزر ديولت شرح بيسلاني خلج تراكتح لزينش ناخن غدا يرسيشون президенту Путин Владимир Телясчултах хири депутату Макиев Зураб пачхал قدومي نظامن проект قودينا Чулац мехду школан денчуть элатарях лазинчарн федерал бюджет ерч ахчанах кайч пачалқих дарабда бақоялар магидар. Хангашвили зелым хвинчултях Германияр бохинч өрсе дипломатиях цабу тем кюртыч аташан роус гараун эпсар Суцкий Евгений. Немцойн билд таблоиду дюнин юқарч Беллингкет тобно юқбинч талмижам хяздина цунгляцн. Таламбинчултях рапорт архетнчар яздарц өрси Северный поток ши газопровод интерес шхалхи ахархам Германин политикш вербовки инхил тарлоцу. Нохчи чухт эмш бечхена хаттам хойн могрях өрс шнду халятин гюржечур савял Хангашвили зелым хвир Берлиня. Гуцериев Михаил офисе хауш буэл баржин хаам бакцабина издол ховолч Сафмар группан пресс-холла кош. Халху база телеграм-каналу язир ФСБн таламан комитета белхош бизнес хочун Гуцериев Михаил офисе талмш беш буэл. Ишт ши офисе эйдалдарх яржин информации фейк провокации юэлла Гуцериевс. Ишт бу маршо радион хамш. Ош кебеш шюрбоу здоровьюшу тхасайте социал машншкахба.